Hola amiguitos, ¿cómo están? Bienvenidos al Montube. Los extrañé mucho. ¿Saben que ayer fue mi cumpleaños? Pues el día de hoy les voy a mostrar una caja sorpresa. Diré una bolsa sorpresa que mis papás me regalaron por mi cumpleaños. Y entonces ahora les voy a decir qué cosas van adentro. Vamos. ¿Qué es esto? Es un Pop-It. De seguro muchos ya saben que es un Pop-It, pero hay algunas personas que no saben, así que les voy a explicar. Son burbujitas nomás que se aplastan y ¡boom! Alrededor y así. A ver, otra cosa más. ¡Ajá! ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Es una cosa que se estira y que suena un montón. Vamos a dejarlo así. A ver. Otro Pop-It, pero de helado. ¿Y qué es esto? Bum, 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 bum. Suena y mucho. Ahora les digo, ¿qué es esto? Es un Spinner Pop-It. Y yo le voy a decir Simple Dimple también, porque creo que es un Simple Dimple Pop-It Spinner. Y ahora hemos llegado a lo más esperado. Esto. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Es una bola que sale como bolitas. Así, cuando aplastas. ¡Tum! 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 Ahora les voy a enseñar una última cosa para completar. Este es un reloj de Mickey Mouse. Todos dicen que es de corazón, pero yo creo que es de Mickey Mouse. Y entonces brilla en la oscuridad. En la oscuridad, brilla en la oscuridad. Y eso me emociona mucho. Bueno, esta bola les estaba contando, ¿no? Acá hay otra bola, pero que lamentablemente esta se rompió. Ya está casi bien. No la puedo aplastar porque si no salen muchas cosas que no sé qué hay adentro. ¿Vamos a investigar? ¡Vamos! Ahora vamos a ponerlo en una bandeja y vamos a ver su contenido. ¿Quieren saber qué hay? Vamos a abrirlo. Siempre usando las tijeras con la supervisión de un adulto. Ustedes ya saben. Ahora vamos a cortar. ¿Qué hay acá? ¿Qué hay acá? ¿Qué hay acá? Vamos a ver. Vamos a cortar esto. Así. Ya creo que ya lo abrimos. ¡Sí! ¡Wow! No sabía que tenía esta bola que está acá. Bueno, vamos a abrirla por el huequito que está acá. Acá está. Vamos a sacar mejor esta. ¡Hala! Uy. Cuidado que salte. ¡Hala! Las bolas son amarillas. Vamos a cortar un poquito más. A ver qué hay adentro de la bola. ¡Wow! Por los costados hay brillantina. ¡Hala! ¡Hala, macho! ¡Wow! Hay muchísimas bolas. Bueno, vamos a hacer esto aquí. Listo. Ya lo puse así. Y ahora miren cuánta brillantina tiene. ¡Hala! ¡Wow! Y esto es
es lo que tenía adentro. Miren, son bolitas. Esto de acá se siente como baba. No se siente como las bolitas. Que siempre... ¿Ustedes han cogido una Orbi? Bueno, si la han cogido, pues ustedes ya saben cómo se siente, ¿no? Pero estas de acá son diferentes. Es como baba, pero mezcladas con Orbis. Decirles esto de acá. Pero ese sabor es increíble. Ahora vamos a intentar triturar estas bolitas para ver qué hay adentro. ¡Ay! ¡Es imposible! ¡Es imposible! No se puede. Es muy resbaloso. A ver, esta bolita creo... ¿En serio? A ver... ¡Ajá! Esta. ¿Por qué? Ahora... ¡Ajá! Salta y salta y salta. Creo que no se pueden llamar Orbis. Se tienen que llamar saltarinas porque saltan y saltan y saltan. Ay, no se puede. Ay. En serio. Ajá, miren. Se rompió. Creo que no había nada adentro. Ay, qué pena. Bueno, amiguitos, espero que les haya gustado mucho este video. Denle like, suscríbanse y compartan con todos sus amigos. ¡Chao!